Béthuni et Montpellier mettent pelle eus kreisker, pelle eus Antigone à garvitologies, et ne l'air à Blijdin Kals, l'air à Dalvezar Born d'Isolei, ar Mazrennes. Deom deid à Wedout. Mais d'arjeu, Loïc? Ma d'arjeu, Yvan. Opala, té, nous quêteuse Montpellier. Pe neustes divinet. Finut, eus lombezele gant. Donemat Mazrennes. Var un dachen un hectar hag a oabet ur winiek e oabet sevenet de raktrez dibar etre daouvil nao e daouvil trizek. Ur raktrez hag a oa krog da ziwana e daouvil. Krouy un anez lodet hag a vefe muior eget un anez lodet. Tiez ar an diouz o bet savet hag et savet en un doare ekologel evit marel fe beva an anezidi, pechenet a fermourien e pep a l'air. Met pejou a savadurioù lodet zo ive rak puil yo amañ ar vue sevenadurel. Donc d'un welout ar sal abadenou. Salboutinman e vez ket niget ingal pechou c'hoari son adegou ar vestou a bep seurt. Dans cette meus amañ pemp loiseau déjà, diskouez adegou a vez ive, skulterejou, tolenou, stajou a bep seurt a vez aozet ive, ikebana, seveni filmou, danse, yoga, prederia, amewarme. Prezegenou, festou, pinvidig eo ar vue amañ, a digor eo an darvoudou d'an ol. Ur pez a Blijdin Kals, antigouer. Ur sal bihan avalc'h an eumon, met brao, hag a lavez da sal diskouez adegou, evit diskouez adegou bihan, hag a servij ive evit an digor kalon, goude an arvestou. A marteze se zo koz e Blijdin kemense. An ekologie zo e kreiz buez ar Mazrennes. Ral eo kavout un dachen an natur ouez ken ledan e ker, a gouspense eo an anezidi troet o c'halon ar gwarezi an endro. Ur vech e oa bet divizet studi a pis ar plant e oa bet souezet an dud gant ar veoliez seurtet. Setu perak ez eus bet divizet renabli a tikedenni ar plant, ap a vefen braouez stand peget. Tal voudegez ar plant neke kevatal do braventez. Ar memestra zo bet gret gant al loenet. Gwenan a yer zo, boutinint a lodenet deo ar viou hag ar mel etre an anezi. Loenet ar vro zo bet studiet, ap a vefen dirortoz. A staliet e oa bet ur c'hamerai special evit spia an eo da noz. A drugaret a labour-se ez eus bet renablet un toullad spesadou. Kant pevar a anterkant evit ar plant, pevar a anterkant evit al loenet. Betegen. Abaoe ur pemzek bloavezh bennak e ken labour ar Mazrennes gant an LPO, Ligue Protectrice des Oiseaux, evit gwarezi a labouzet a kizidikaat an dud outo. Ingal e vez digoret ar park da gever diskouez adegou, prezegennou, a gweladennou gwezlet da labouzet. A setu perag em eus divizet dibab ar moudra, evit diskouez ul labous. Abremañ ar moudra evit ul labous. Neke diez, redeo seri an dorn, hag enrola arbitiot prodro d'arbismeud. Et qui sait. Un doareal da ober et ober ar memestra met asten arbis bihan hag arbis boalen. Met gant ar memester. Sais-tu, ul labous, c'est bon. Kedavo, Yvan. Kenavo, Loïc. Echu an abadan a... Ken ur vechal evit ur moudra al.